Bostu danor moddhe sreshto dan, danottom puri jibo dan oi. Jai jokkol gocchi, ecche Jagat Jyoti Buddho Viharor ecche sobar Sobhananda Bhante, abar sroddheyo Uttolananda Mahathero Mohodoy Bhantere mor di at jur guri juju gojang. Aro ecche ei nanan jagattun sile sile bhante ecchon, obosso bekkun obiggo bhante, intellectual jedikke talented bhante iyot royon. Hitte Mahabodhi tumi hobor po, tumi Sora bhante bile iyot uposthit roye, ar mor denedi abar Nandopal bhante roye, ar onekei dokkho bhante roye. Je ki na hok, tobuo somoyor niduk tugonar harone more haodik toma dhormo hoda hobatte dilak. Tarar orthat durottun ejanar hoilene, songho danang, dhormo danang dinadi, se senotte, se sujoggan ei Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Songho more denar karone mui tara sidu otrip kritoggota swigar gorong. Te senotte jeno ecche jikkun sroddhaban dayok dayika eccho, bekkunore sidigol baledi janang, tumi jekkunu jate dugottun mukto, ei kamona gurinei guri mor haodik dhormo hoda hobatte jangor. Jeno ei sobabor dele hobor pong, amar ekkena agedi hoide, bebar hono gom noi, bej ami no hobong, digol gurinei dhormo hoda hoi no paribong. Pottani oye gari gara no peba aro tumi. Hone huttun ecche thik nei, hoito Myanmar-ottun ecche, iyattun ecchon, iya Kanchanpur-ottun, bohut dur dur-ottun bhante ecchon, aro tumiyo ecche. Jeno ami bej digol no guribong ei sobabor, porobortite je iye obo. Ecche sobabor moddhedi ei amar bostu danor moddhe sreshto dan, ei danottom kothin sibor danor moddhedi helle to tumi, tumi hamani guri jor. Edikke dol dus moncho gudu tumi tomar amar dayok dayika totha bhikkhu songhor sidu upohar goro. Embakko dol uko moncho, embakko dol uko sobar ayojon goccho, te amar Kothin Sibor Dan Celebration Committee. Senotte bilinei tarare odali pat puri doro. Hitte edikke ekko sobar banana bohut tengaror bebar oi. Te senotte soba dol ole bekkani dol oi. Kintu amar kormir bebak, orthat poristiti gom no thonar karone kormor hoi no paribong iyen amar, iyen olode amar hi hoide oi, debar prakritir gom no thonar karone ei je amar sobabo te helimeli guli di. Benjettun gurinei tumi kothin siboran lo bereyogoi. Se punyo je aji no jebogoi, ei jor judiyo bade de oi, se punyogani tumi je pebagoi. Te seno ei bostu danor moddhe sreshto dan ami digol no guribong. Senotte honde oi, ei jedokkani dan age, ei je Buddho sasonor moddhe jabot ami guri eji, bekkani je danani age, sini bekkani ei dananor toledi. Kothin sibor, iya, osto poriskar, kothin, iya, songho dan, puggolik dan, je hono dan. Te senotte hotte Buddho ei danan olode bostu danor moddhedi begottun dangor danan. Te senotte ar uttomo hoi binoyor sommoto bidire age, binoyor kormo basa pat gora pore. Iyen porisuddho, iyan dokke ar pobitro dan ar nei. Te senotte ei dananotte punyoyo dangor, bekkani dangor. Tumi phol pebade dangor gurinei. Age jettoman somodan gurinei phol peyo, sittun tarar bohut sodor gune uguredi gurinei ei punyo pholan tumi peba. Se senotte hotte bostu danor moddhe sreshto dan. Je ki no, toma dokken ekko upasika, Visakha, hobor po, prottek mondirot, moddhe hiyongot, moddhe biharot, tara ei kothin sibor danor somporke amar bhikkhu songho toma sidu dol dol guri desona guri ecchon. Jeno se Visakha kothin sibor dananor formula onusare te jedokke guri dan gocche, sedokke guriyo tumi ecche ama sidu ajil guriyogi, je ekkan sibor jukule do amare songho sidu tumi goji dogi. Thik sedokke gurinei se punyogan Visakha jedokke guri punyo lab gocche, tumiyo lab guriba. Buddho sisyo jedokke gurinei punyo lab goccho, tumiyo sedokke guri lab guriba te jor. Kintu sroddhar ugure obode hotte Buddho, sroddha jodi jotokkon dali paro, to siye aro besi gol. Buddho hotte de ini danani hotte de sroddhar ugure bej gore, depend gore bej. Te sroddhagan jodi jar jar dali pare, tar besi aro uttom mongol oi Buddho. Te senotte edikke siboran hakkon poredi tara kormo basa bak guribak koi amar Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Songho, ei songhoi kormo basa bak gurinei puri, je hoite tomar bicchok poripokko already to oi jeyegoi, tar poreo binoyor bidiredi tara porebak koi, jeno. Ecche, sei kothin siboran kormo basa bak guribatte jeinei je, Buddho amolot ei thik 500 orohot, soro bhikkhu orohot odone. moddedi ei koti cibor dano somporke Buddho hotte Nageto Sthabirore, "Ei Aboso, tui ei koti cibor dano somporke hiju hobor paj ne? Ei amar dokke songhor jedikke dhorjo, oda gengo bidire." Sidu olode ukko poro bidire tara poddo phulo ugure udine udi sikka mobasa pat gotton doi. Siyot desona gora oye. Iyen hintu tomar somar bidire deya noi. Ikkunu ami tomare diditte sei iyagan pholan lab dege ditte ikkunu. Henne gurine punyo gora oi, henne guri pholan pa oi. Sei songhoi siyot tara bekka gotton de. Orthat songho idu Nageto Sthabirore hotte, "Aboso, ei 500 orohotor mujunge ekkena gurinei, henne gurinei kothin cibor dananot tui phol bhog gotto, siyen ekka hobe ni hotte?" Ei je hotte ai, "Kuthina danam datvanaṃ saṅghaguṇo varuttame, ito tiṃsi mahākappe nābhijānāmi duggati." Nageto Sthabire hotte, ei hoite 30 kolpo purbe Sigi Buddhor somoyot ekbar mui manusso kule jonmo dharon gocchong. Sei sekkene kothin cibor Buddho sasonot dan gocche de, orthat Sigi Buddhor somoyanot dan gocche de songho sidu. Se hoite ar te duk hi jinis hobor no pai, sari opai te no jai hotte. Opai do buccho, serbo opai. Peret, tijjok, osud, niroi. Ei seran tijjok jaga te honodin no jai. Ar duk, jattun tenga poije age, bhog sompotti bej thebo, te do hade dugot no thai. Jara gorib, tara tenga poije jodi no thande, tara dugot sochorachor. Osuk ole yo tenga poije nei, jini pai gele tenga poije nei. Sedokke bhog sompotti tara ogotor bhog sompotti oye, tar sompotti oye. Senotte te duk hi jinis udis no pai. Honna Nageto Sthabire. Ei je aro hotte ai, "Aṭṭhārasānaṃ kappānaṃ devaloke narāmahaṃ, catuttiṃsa kātuṃ devindo devarājamakārohi." Ar hotte 18 kolpo rat debosuk bhog gocche hotte, 36 bar deboraj Indro oye. Honna Nageto Sthabire. Toile ei je tumiyo siyen bhog guribatte jor. Ei 18 kolpo kal poribe debosuk bhog gocche de honna Nageto Sthabire. Te 36 bar Indro, orthat deboraj Indro oye goi. Toile ei haodik danandoi tumiyo oba goi. Deboraj Indro, 36 bar deboraj Indro, hoide oi, debosuk bhog guribagoi, Indro raja o paribagoi. Ei punyor phole. Kintu sroddha, ei se hotte, "Aṭṭhārasānaṃ kappānaṃ devaloke narāmahaṃ, catuttiṃsa kātuṃ devindo devarājamakārohi." Ar hotte onekbar Sridhari Brahma oyede. Honna je Nageto Sthabire. Toile dego, ei je sekkani jinis bol phol gocche, ek polla guri kothin cibor dan gurinei, tumi hone hoi polla gore do thik nei, ei adamanot hoi polla kothin cibor dan oye, se to mor jana nei. Toile oneke kintu bohut polla ei kothin cibor dananor onek jagat, balokkani jagat tara hi attend gojjon. Te se por tomar sidu aro bej pana usit oy ni? Hitte? Te do mane ek polla guri di gojje de. Tumi ecche oi polla hone hoi yanot kothin cibor danot attend gore, tar hono porisime nei. Tumi obossoi bhog guribagoi ei polla. Kintu sroddha hotte Buddho. Jodi sroddhagan dali no paro di oi, toile hi oi di oi, ui mejang, jedikke age, mejang ode puri jaibo. Te iyot hintu hotte Buddho hotte oi, hei sissogon, mui ekkena toma sidu ei kothin cibor danor pholar bepare nileni, oi ekkan toma sidu bekka gorong. Ei hedekken gurinei Buddho amolot bhog gocchon, tarayo taiyo bhog gocche. Ei kothin cibor danor bepare. Ei se Buddho hotte, "Yāvata sabba dānāni ekavāsa sataṃ bhante, ekassa kuthina dānassa kālaṃ na khanti sulasi." Hono ekko data jodi toma dokke icche jedikke gurinei milegune ei ciboran bani bani retto buni banai, tara hoito rettore ghum nei gurinei ei ciboran juguleyon. Thik todrupe sedokke dan, ei kothin cibor dananot jodi, ecche danano dokke gurinei hono ekko manje jodi ei kothin cibor dan no gocche gurinei onyo somoyot jodi 100 bojor song dan dede oi, toile ei onorgol bhikkhu songhore, hoide oi, sima nei, mane orthat hajar hajar bhikkhu songhore jodi 100 bojor song kothin sibor iya dan dede oi, edikken dan, tarpore ecche kothin sibor dananor 16 bhagor bile ek bhag noi. Bah, homba ekkan dan so, ecche toma mujungot pholan pebatte so. Ei hamudik guri danan loi, se pholan tumi bhog guribatte so. O 100 bojor song hajar hajar bhikkhu songhore jirenne guri dan guri deyo, ecche kothin sibor dananor 16 bhagor ek bhag noi bole hoide. Yavata attha parikkare ekavassa sataṃ datte ekassa kathina danassa kalaṃ na khanti sulasi. Hono ekko data jodi aro hotte oi, osto poriskar dan dan goccho tumi ecche, trisibor dan goccho. Hono ekko data yo jodi hoide oi, osto poriskar aro trisibor. Hono bhikkhure jodi hajar hajar bhikkhu songhore yo jodi 100 bojor song jodi dan gore di oi, tarpor ecche kothin sibor pholan doi 16 bhagor ek bhag noi. Bah, homba dan doi ni iye. Punyogan, hon bile 100 bojor song dan gorile yo, hajar hajar bhikkhu songhore, tarpore ecche dananor, kothin sibor danan 16 bhagor ek bhag noi. Giriraja samaṃ katvāna saṅghadeti tisibaraṃ ekassa kathina danassa kalaṃ na khanti sulasi. Aro hotte, hono ekko data jodi ei prithibi hoite Brahmalok porjonto hotte, ei prithibi hoite hoide oi Sumeru porboto song, Sumeru porboto horo tomar Tripura rajyot je ma agon muro age, deban agadot bujje guri hon muro age do hon no pei. Honi, amar ei Tripura rajyot hon muro age begottun ojo. Semba dano hur jodi 100 bojor jodi bhikkhu songhore jodi ei goda Tripura rajyor bhantegunore dan gorleyo, ei je kothin sibor danan 16 bhagor ek bhag noi hotte Buddho. Toile sade, emba emba jodi dano hur jodi toma sidu, ecche bhikkhu songho sidu tomatte, bhikkhu songhotte, ei pholan hitte lab gorotte, toma bhantebor darai. Toma bhantebo jodi yo borsa baj no dhotto, toile ei pholan bhog guri no pelade nune, emba ekkan dano sobha ayojon guri no parla, no kichuyo tumi. Te jenotte tare kritoggota sikar gora poribo tomattun, bekkunottun. Caturāsīti sahassāni kāravittaṃ vihārakī, vijayantā ca saddisī sabbe te ratanamayi. Catuddisā saṅghassa niyyāniko vihārakī, ekassa kathina danassa kalaṃ na khanti sulasi. Aro hotte oi, tomattun toma dokke dokke ekko majon banney, toma adamot do majon manuj balukko agon. Agonde noi, je agon. Toma sohoj, toma jiun gorib gorib agon, sittun bej aro majon manuj agon. Se majon banney jodi hotte oi, sona rubo loi 84,000 bihar hiyong, orthat 84,000 bihar banenei banei, onorgol jodi bhikkhu songhore jodio ei hoide daniyo samogri, to nanan hissu jodi dan gore di oi, tarporeo kothin sibor danor 16 bhagor ek bhag noi, ei je dananor 16 bhagor ek bhag noi. Homba dan gor, sona loi hiyong, sona rubo loi milinei mili 84,000 hiyong, orthat bihar, 84,000 bihar banenei banei, onorgol bhikkhu songhore jodi hono ekko datai 100 bojor song dan gore di oi, tarporeo ecche kothin sibor dananor 16 bhagor ek bhag noi. Toile homma ekkan phol tumi lab guribatte jor. Te se jinissan hittey bana bana sunile no obo. Se ojon guri no puribo. Sroddha. Begottun olode sroddha dan. Sroddha jodi no thai di oi, toile ei pholanor ami lab gotte pari, iye obo, deri obo. Yāvatā ekanittassa rajataṃ pabhataṃ rattiṃ ekassa kathina danassa kalaṃ na khanti sulasi. Aro hotte oi, hono ekko datai jodi ei prithibi hoite Brahmalok dano hurbo ittun durinei bojeinei bojei, ekke sorgot, Brahmalok, Brahmalok hor bo, Jam sorgot, Tosito sorgot, Tapotingso sorgot, siyenir ugure olode Brahmalok. plus Brahmalok. Sidu song bile duse goi para, danor jodi 100 bojor song jodi dan gorode oi, tar pore ecche goti jibo danagan suro bhagor ek bhag noi. Ombot danor phol. Sinde goro, 100 bojor song bile se mane ma dano hul, bhikkhu songhore dan gurileyo, ecche dananor suro bhagor ek bhag noi. Tole semba ekkan mohot punyo toma sidu ecche. Hi oye de? Mujungot ecche, ecche toma sidu. Sei mujungor plate-ot gilana ekku toma ojom gorana. Ekkena agedi hotte pani delibar agedi je jedok pare hudu sroddhagan nigilana. Sedokke hana eje song sroddha hoide. De? Hani hanana eje song. Buddho pacceka Buddho sāvaka sabhi sampasu etena aggadanena patthati amuttaraṃ padaṃ. Buddhor sisyo jidukku elak, Buddho soh bekkune ei kothin sibor danor phol bhog gocchon hotte ar Buddho sisyo. He? Buddhor sisyogun. Kintu arekkan hoda age. De? Kintu Buddho pacceka Buddho sāvaka sabhi sampasu etena aggadanena patthati amuttaraṃ padaṃ. Orthat asole Buddho amolot ei danani single goronde ekjone de, sekke amolot single ekjon datani elonde de. Ekjone guribode gora bekkani ei danani de. Ba manuchchune jara jara agon, se contribution, tara yo bile punyo ongso grohon guribatte hono ekko data. Karon dangor dan do, sekke amolot sarekke madono hono obab no elak. Senotte bilinei ei danan tara sedokke guri guri jeyondoi. Te ikkunu do amar majon manuj neyo, theleyo, ekkun tarare pijedi pijedi barandoi. Honi? Data nei. Arame AC room-ot ghum jei pare, bhante hi diyo pai pare. Honi? Hi Buddho yo diyo pai pare. Ei ekkan nei. Ei data hana sidu, baj tomattun 10 tenga, tomattun 5 tenga guri tara ecche hiyong, bihar porichalona committee tara ecche hiyongan tulodon acche gurinei. Huttun huttun tara chanda bikke tuli tara ecche, ei kothin sibor danan jukko lei. Mile unore bile de. Mor ei sulobo mui to de. Kutina danang, dadanti kutina danang, narassa attanariyo, iti bhavang na pabbanti, sangsaritta bhava bhave. Mileune bile, are karon mileune jodi morot jodi bor maile, je obare de. Ar hona pare agedi oye mile jodi age. Tara ecche jodi sroddha chitto loi prarthona goronde oi, milettun morot ebatte, toile ecche prarthona guri pariba. Toile tara ar ek joromot obossoi morot ebak hoye Buddho de. Karon mile ole bari bejal. O, indi jei no pare, undi jei no pare. Iyen hole, ote iyen hoi, ote ubon hoi. Bhante oi no pare. Age hintu bhante oi pare, hintu ama protirup te no. Bhante oi no patton ikkunu. Buddho amolot bhante oyon de ai. Ikku do oi no patton no. Tara ama dokke gurinei hoide pino iye jiyo pai, theyo no patton, no kichu. Bohut sero hittedi ama tarar gire ekkan. Hotte tara hoyekkan kormottun aro biroto royon. Te jeno, ecche se kothin sibor danan, ecche toma sidu beda degi. Se beda denar ortho tumi jukkol gurinei peyogi ei jagaganot. 3ta baje. 3ta baje dige, 3ta baje. Ei hoda hote hote bor beda dede. Karon dinno yo bejal. Holeyo aro tumiyo mone rukhe ba bek kolego. Aro bhante dayo agon, duro durottun agon. Aro te senotte mui hom de oi, ekka gurinei hom de oi. Ami je hono somoyot mui do se jano ajoran ekka age age neje dong. Sekke porobottidi hole goi bejal obo de, last-e ekka hijecche hijecche guri hole goi dite. Toile ecche kothin sibor danan so, homma ekkan dan, emba ekko dano joggo, toma sidu mujungot age plate-to. Toile ei plate-to tomattun bara bara hi hoide oi? Mujungot pele no jane no obo, he jana poribo. De, iyeni andaji hele no oi. Iyeni hebatte jene je nijor hiyengan uju age tumi porisuddho, jen hoide kusol kormo, orthat dharmik bana porede. De, Hiyan hi oi, hi oi? Siloban bana porede, amono hiye. Ei pholani hebatte de. Bej pabi ole, iyeni lab pabi no oye, bej gom oye de. Hade oi jiteri oi. Te lode o jiteri oi. Kintu lokottor, lokigotto dega jar. Lode ejji lotte ai tumi dan gorolli. Iyen olode lokigor hoda. Lokottor hisabe jodi sedi oi, iyeni lode bari agatte ashirbad tani lode. Hitte amar dharmik obore. Dharmik no ole iyeni hara no pai. Iyeni debo sompotti jinis. Hoi ni? Ei je punyogani olode dega no jai. Buddho amolot loge loge jodi degeyon de oi, tara ora ho dela, Buddho elo soyong. Ikku do ami tomare degeyo no pari, no bujiyo. Bana bicchejor ugure. To bicchej sroddha. Ei diyen jinis olode tomare ami hoi pari na. Ai ei bicchej no odo. Ukko manje holo pare, "Bhante, more ek bola question gocche udi." "Bhante, ene tui Buddhore dekko ni?" Mo te hi agon? Ah, hene bicchej gorot tui? O, to hodan to bor pente daile na, na, mone mone hot ya. Tui to baba, tui baba ede bicchej gorot. Hode bicchej gorot. Tar se bapottun aro baba ede bicchej gorot. Hode bicchej gorot. Aro ta babottun aro baba ede bicchej gorot. Bile bicchej gorot. Aye bicchej gorot, Buddho agede di. Ei se ke hoide, o, ebar buccho hor ban. Ei jai. Te ma bagi pije no hoi jai, buccho? Te thik todrupe amar dhormo ganot oi bari sedokken obicchej judi ejede oi, tale ekkenayo nei, ek balu honayo no oi, buccho? De? Tale puro je halle ecche, se halle jebogoi. Je hali bade ecche, se hali bade jebogoi. Jei hok. Senotte otte oi, monan age porisuddho. He jana poribo otte oi. Jodi he no jano de oi, no obo. Ekkan kahini edo budi. De, tumi o bekkun eccho de, hitte eccho de? Hitte eccho? Ei dan somotto hitte dotte iye de tumi? Hitte dotte? Songsaran dukko. Dugottun mukto obatte ei dan. Hintu hoito hoi no paro to. Demageyo no hulo ta hitte elo. Amade dan guribatte ecche de. Ei bade ta hiju no hoba tumi. Bade toma idu ecche di ba dan guribatte. Kintu ei babo songsaranottun dugottun mukto pebatte ecche ami dan guri, sil pale, ja jiyeni pari, siyeni guri jelloi, kormo sompadon ami guri jelloi. Te dugottun mukto, ei jormo matroi dukko hotte botto. Se dugottun mukto pebatte bilinei ei somosto daniyo samogri, jeno mui bej ar digol no guri para mo hodagan, karon somoyoro amar aro sobhapoti bhante age, te hamudik hoda hobo mone hoi, te bej kichu digol no guri de mui je punyoan je kothin sibor dananor aja to balukko degode, tarpore nuo de song hobar icche elo, tomare icche de. Ar toma bhante bo jedikke hoide hudu ja paro hudu hobe de hoi. Hintu dega boi gotte do hoide bhante ja age sini bekkun pora goi ja aro. Noni ile ja, jekkani age sini bidire pore thabo ja. Aro balokkani elo. Hintu hoi no paro mara. Hoi pijedi manujun agon hosto gurinei. Pani. Sajulo done bol pisodon tara ek dagi. Ei sadi nei, hiyo jone te abo ton guribo ajai. Jade goi bekkun biji biji ja puribo goi. Noi ni? Tumi jeno dukkan jiyen ecche, siyan tomar puripuron ok, ei hamona gurinei guri. Tomar je aja loi eccho, siyen tomar bekkunor puripuron ok. Tomar jara dugot agon, se dukkani ekka homi jok. Jara sugi agon, aro tara sittun bej suk briddhi ok, ei kamona gurinei guri. Mo hodagan ar sede ecche sobar, sobar aro bhantere juju gojeni, ar dokkina patro bhikkhu songhoreyo juju gojeni mo hodagan iye tuli tani dilo. Sabbe satta sukhita hontu.